Kaya nakalagbas mo taganiya sa merkado, nakakita po tarik ujap, basta bulanon ujap dyan na. Baon lang ka sa ubang lugar, uyap siguro po na sa ubang lugar po. Kanudahan po presyo po ning ujapa po kay nasa 50 pesos, tulo katakos, matay, piskay pod, aram pong baratuha. Itong paggalutoon karon, tortang alamang og sa Tagalog pa. Kay namta sa Bohol, tortang ujap. Ninja ray mo patay ninjo. Usa ni sa pinaka-view nga ikarakuminhaw ninjo, basta bahin og budget ba, budget meal ba kay sos. Ako nagasto ani murag sa gatos siguro ako nagasto ani nahimo na ni balik 30 ka pieces pod. Basta kay atong gisagolan na bombay, kamatis, daon sibuyas, silispada og sa atong panimpla, gisimplahan na to nag-asin, bitsin, chicken powder. Optional la po ng chicken powder na kay wa man tay magic sarap ani. Kamo ni bahalag bana-bana ana kay dagko na mo. Sa atong pagpakapit ang atong ujap, butang ato nag-itlog og harina, balik 5 ro pud nga harina pud og tulo ka itlog, mo ra po na ang tanawag resulta. Tanawa ra ko na di ba kinabyuhan. Imo sa shout out day ko ni Arman Galiger, kinabyuhan ka boss.